Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani litadzkiril Isra'i wal Mi'raji Sayyidina Muhammadinil Mukhtar. Walhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makanil mubaraki litadzkiril hauliyyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullahu ta'ala rahmatal abrar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul ghaffar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul abrar. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar wa ala alihil athar wa ashabihil akhyar. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin, hadirat, jamaah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam dan haul Abah Guru, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah, malam hari ini kita ditakdirkan bisa berkumpul untuk kembali maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Isra wal Mi'rajnya Nabi. Sekaligus kita bertabarruk, maambil berkat dengan mengenang haulnya Abah Guru. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah Rasulullah memberi nazrah kepada kita, Abah Guru memandang kepada kita, sehingga dengan pandangan-pandangan itu kita menjadi hamba yang bahagia dan selamat dunia sampai akhirat. Sehingga dengan pandangan dari Nabi dan Abah Guru, insya Allah bisa membuat kita berkumpul di dalam sorga bersama Nabi dan Abah Guru. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan pimpinan alam, junjungan kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Kada berilaan, gaya aja. Pina tegang pang. Malam hari ini sangat-sangat luar biasa kita bakumpulan di tempat ini untuk mengingat Nabi, untuk mengingat Abah Guru. Di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj, perjalanan yang super-super panjang. Mestinya kalau ditempuh pakai waktu yang normal, mungkin bisa menghabiskan umur puluhan ribu tahun. Puluhan ribu tahun Nabi mungkin bisa sampai, tapi itu disetting oleh Allah, diatur oleh Allah, perjalanan yang puluhan ribu tahun cuma ditempuh dalam waktu yang sangat singkat. Yang paling penting kita ambil dari perjalanan Isra Mi'raj itu, itu adalah perjalanan spiritual seorang hamba yang ingin, yang akan mendekat kepada Tuhannya. Sebuah perjalanan yang menjadi tugas pokok manusia ketika hidup di dunia. Tugas kita di dunia ini, Pak, Bu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Allah kada maulah jin, kada maulah manusia, melainkan gasan mahamba lawan sidin. Mahamba lawan aku, jar Allah. Ini tugas pokok. Ketika penghambaan seorang hamba itu bujur, maka kemudian ia akan merasakan hidup karam, hidup hanyut, tenggelam di dalam ma'rifatullah. Ini tugas kita di dunia nih. Tugas kita maminandui Tuhan. Tugas kita supaya kita kenal lawan Allah. Lihat perjalanan Nabi. Perjalanan Isra Mi'raj itu, di perjalanan Isra Mi'raj itu, apa nang dijalani oleh Nabi kita itu mesti wajib ditempuh para salikin. Pasti harus dilalui oleh orang-orang yang ingin mendapatkan ma'rifat kepada Allah. Coba kita runut dari awal perjalanan Nabi. Ketika Nabi dikehendaki sampai ke Hadratullah, sebelum Nabi berangkat, pertama kali Nabi dijemput oleh malaikat Jibril. Yang kainanya Jibril ini berperan sebagai guru dohirnya Nabi Muhammad. Walaupun kita tahu berataan, pada hakikatnya Jibril anak murid Nabi. Tapi pada dohirnya, karena ini Jibril tatuha, tadahulu dizohirkan pada Rasulullah, maka mau kada mau, kisahnya Jibril jadi gurunya. Jibril maambili Nabi. Ini sudah satu pelajaran. Kada mungkin kita kawa bajalan menuju kepada Allah tanpa ada bimbingan dari seorang guru. Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah Segaf, beliau mengatakan, "Man la lahu syekh, fasyaitanu syaikhuh." Siapa nang kadada bisi guru, maka syaitan jadi gurunya. Maka rumus pertama, kalau kita ingin mendapatkan kenikmatan makrifat dengan Allah, kita wajib baisi guru. Satu, itu langkah pertamanya wajib baisi guru. Kada bisa pian mahuyabang sorangan. Jangankan handak nuju Allah, di Kapuas ni gin mahuyabang sorangan bisa layau ka mana. Bajalan handak ka sini misalnya, mahuyabang kada tahu di jalan, bisa layau ka arah ka Pulang Pisau situ. Lain arah, mahuyabang. Nah, baheher bajalan sorangan, guru kadada mairit, ngalih pian. Maka urang nang paling nyaman bajalan itu ada nang mairit. Kaya Rasulullah bajalan, ada malaikat Jibril nang mairit. Maka kita wajib bisi guru. Guru inilah nang menyampaikan kita kainanya lawan Rasulullah. Kalau kita handak bagi, guru tu banyak pian. Ada namanya Syaikhut Talaqqi, ada namanya Syaikhut Tarbiyah, ada namanya Syaikhul Fatah atau Syaikhul Futuh. Syaikhut Talaqqi, guru nang kita balajar lawan sidin bahadapan. Ini luar biasa beberkat sidin nang ini nih, nang malajari kita bahadapan. Tapi nang talaqqi ini belum tentu bisa menyampaikan kita. Tapi sidin hanya menyampaikan ilmu nang dohir-dohirnya. Nang fardu ainnya sampaiakan sidin, fikih sampaiakan sidin, tauhid sampaiakan sidin, tasawuf sampaiakan sidin. Tapi belum tentu nang talaqqi ini bisa maantar kita. Belum tentu. Ada Syaikhut Tarbiyah yang mentarbiyah anak muridnya, bahkan jauh anak muridnya pada matanya, beliau bisa melihat dan menegurnya. Anak murid tasalah, langsung ditelponi sidin. "Di mana ikam?" "Ulun guru ai di anu." "Napa ikam tu kaya kaitu tadi?" Di mana gurunya tahu? Syaikhut Tarbiyah. Kada kawa anak murid tasalah, langsung managur pian. Dan mencari nang Syaikhut Tarbiyah ini ngalih dah wayahini. Wayahini tuan guru banyak dibungulani anak murid. Karena gurunya kada kasyaf. Nah, mun kasabalahan iya. Kada kasyaf kan, banyak nang kada kasyaf kaya itu nah, sehingga anak murid wahini banyak nang wani maakalani paguruan. Cuma tu anak murid nang katulahan pang, nang kaya itu. Amun anak murid nang baik kada mau mambungulani paguruan, pasti jujur di hadapan paguruan. Itu anak murid nang baik. Tapi sapalih ada ai bungulaninya tuan guru. Nah, nang kaya tuan guru diapainya, dijual-jualnya ngaran tuan guru. Padahakannya Hangatnya guru babilanja, padahal inya nang mamangup duitnya. Ada nang kaitu. Ada jua nang tuan guru bacaramah itu di apa? Di balantiknya. Ada jua. Jar panitia, berapa jar barii guru tu? Paling dikit 7 juta jar. Sakalinya sampai ke gurunya berapa? 4 juta, 3 juta masuk kantong. Sawat 10 kali nyambuat tuan guru, kawanya babini pian. 3 juta kali 10, 30. Banyak, wah, babini kawan. Kada kaitu wara. Nah, wal iyadzu billahi min dzalik. Nyaman kita bisi guru pian, Syekhut Tarbiyah munnya ada bisi. Ada namanya syekh itu Syekhul Fatah atau Syekhul Futuh. Nah, ini nih Syekhul Futuh nih jar ulama, biar kada suah batamuan, sidin bisa menyampaikan kita ke Rasulullah. Biar kada suah batamuan pian. Amunnya sidin tu jadi Syekhul Futuh, bisa mairit kita dalam mimpi. Bisa. Kita nah seumuran misalnya, berapa tahun dah mangaji kitab, kada pernah balum tamimpi badapat Rasulullah. Tiba-tiba dalam mimpi kita bamimpi seorang tuan guru, atau kita bamimpi seorang habib manangkap tangan kita, tak, ditangkap sidin, iringi aku. Inggih guru, jalan mairingi sidin. Kamana guru? Iringi ha. Duduk, sakalinya banyak urangnya. Ini majelis siapa ngini guru? Nah, tu ikam nang malihat tu nah, nang di muka tu nang cungkung. Itu Rasulullah. Sidin mairit, itu Rasulullah. Berarti guru nang macam itu ngarannya Syekhul Futuh. Sidin kawa membukakan tabir penghalang kita dengan Nabi Muhammad selama ini, diirit sidin, ditampaiakan sidin. Tu Rasulullah. Itu namanya Syekhul Futuh. Pian jar guru-guru bapasan, amun ada ikam tadapat tuan guru macam itu, ragap pisit sampai mati. Jangan gurunya nang diragap sampai mati maksudnya. Maksudnya pingkuti sidin sampai mati. Pingkuti sidin. Artinya, guru, ulun mulai hari ini umpat bapingkut lawan pian. Karena pian hanyar ulun kenal, tapi pian kawa manyampaikan ulun ke Rasulullah. Jarang ada nang kaitu. Jarang. Nah, ini masalah guru. Jadi pertama, langkah pertama orang handak badapat, handak mendapat ma'rifat, wajib baisi guru. Kada kawa pian kada baguru. Sudah. Imbah diambili oleh malaikat, lalu dibawa ke tepi sumur Zamzam. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Dibedah dadanya Nabi, dioperasi, dibasuh hatinya Nabi dengan banyu Zamzam. Ini pelajarannya, sebelum orang itu menghadap Allah, ia wajib memiliki hati nang barasih. Hati nang barasih nah ianya. Kaya apa memberasihi hati? Iya baguru. Amun kada baguru, mapa hati handak barasih? Nah, mau barasih, baumuran, nah rigat. Rigat haja baumuran. Karena kada baguru. Dulu yang paling hebat membersihi hati orang itu Imamul Ghazali. Sampai sidin baisi kitab, peninggalan sidin, rata-rata kitab Imam Ghazali itu membicarakan ilmu tazkiyatil qulub, ilmu pembersihan hati. Rata-rata, jadi bahasa istilahnya tuh Imam Ghazali dokter spesialis hati. Kita-kita nang bahati rigat, rancaki manawasuli Imam Ghazali. Rancaki manawasuli Rasulullah, rancaki tawasuli Imam Ghazali, harapan kita mudahan hati kita barasih. Maka nang menghadap Allah ni pian mun hati kada barasih, parai. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kadada baguna hari kiamat kena harta, kadada baguna anak, kecuali nang menghadap Allah dengan qalbun salim. Apa tu qalbun salim? Penjabaran ulama tasawuf ada empat. Salah satu di antara empat nang ngarannya qalbun salim, sedikit pun kadada bamaksud handak jahat lawan orang nang berbuat jahat. Ini nang paling alih pian. Jadi kita dituntut hidup ini berbuat baik lawan orang nang berbuat jahat. Baik dibalas baik, biasa. Jahat dibalas baik, nah ini luar biasa. Orang tu jahat lawan kita, kita baiki. Inya nyambati kita, kita traktir makan di warung. Nah, musuh lo pian di higa ditraktir. Kawa pian kaya kaitu, lakas jadi wali. Lakas banget, karena urang wali itu selalu membalas kejahatan dengan kebaikan. Habib Ali sahibul Maulid setiap handak guring pasti berdoa, "Allahumma samih ila man asaa ilayya." Ya Rabb, hapuskan kesalahan urang-urang nang salah lawan ulun. Tu Habib Ali. Mun kita kada, lah ada urang salah nang baca doa Saipi, ah. Allahumma ahlik a'dai. Ya Allah, musnahkan musuh-musuhku. Khususan fulan bin fulan. Allahumma qarrib ajalahu. Ya Rabb, dekatkan kematiannya. Ayo, kada gegempangan. Kada gegempangan doanya nang kaitu. Oh, lele. Mau balas nang kaitu pian kada mau jadi wali. Orang jadi wali bila tadapat orang salah, Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Itu doa orang wali nang kaitu. Kada mau membalas kejahatan. Mudahan kita diberi kawa kaya kaitu. Hati dibarasihi. Orang nang handak mahandap Allah kada mungkin kawa mun hati kada barasih. Sudah ditutup oleh malaikat. Setelah ditutup, didatangkan kendaraan. Bah distempel khatamun nubuwah, didatangkan kendaraan. Apa artinya? Kita kada kawa berjalan menuju Allah tanpa ada kendaraan yang membawa kita. Mesti ada tarekat yang wajib kita tempuh. Mesti ada tarekat yang wajib kita tempuh. Nah, kita di Kalimantan khususon diperkenalkan oleh Abah Guru, kita memiliki tarekat, tarekat Sammaniyah yang sudah di, apa namanya, diperkenalkan oleh Abah Guru, diijazahkan oleh beliau, yang mana dulu mengambil ijazah untung, yang mana belum sempat cari khalifah-khalifah yang lain. Kalau ada nang kawa memberikan itu. Ini salah satu jalan kita mendekatkan diri kepada Allah dengan menjalani jalan tarekat. Jadi istilah dalam kitab Kifayatul Atqiya, tarekat itu nang kaya laut lah. Syari'atun kasafinatin, asy-syari'atu kasafinatin, wat tariqatu kal bahri, wal haqiqatu kal lu'lu'i. Syariat itu seperti kapal, syariat tu nang kaya kapal, tarekat nang kaya lautnya, sedangkan hakikat nang kaya mutiara. Kada mungkin urang dapat mutiara lamun kada banyalam ka dalam laut. Kada mungkin kawa sampai ka laut lamun kadada kapal. Tu tahapannya pian. Itu tuh kada segampang membalik talapak tangan urang handak makrifat tuh pian. Menempuh syariat, menempuh tarekat, menempuh hakikat, hanyaram dapat kawa merasakan makrifat. Serius kah nih? Pina tegang banar dangarakan. Santai dulu pian lah. Kita malam ini paampihan. Malam ini malam 1 Sya'ban. Jadi ulun runutkan kisahnya dari awal sampai paampihan. Kada lagi nang bacabut-cabut. Siap-siap pian lawas duduk. Dah, ada kendaraan, Nabi pakai buraq, set, diterbangkan. Ketika di tengah perjalanan, ini sudah berjalan nih, ibarat kita berguru, kita sudah mulai dijalankan oleh guru kita. Di tengah-tengah perjalanan, apa yang ditemui Nabi? Tiba-tiba pertama Nabi disuruh singgah oleh malaikat. Singgah, jar malaikat. Singgah Rasulullah. Bahasanya tuh napa? Apapun suruhan paguruan, anak murid wajib maasi. Jangan menantang. Orang nang handak merasakan makrifat wajib maasi lawan paguruan. Kada boleh menantang. Sedikit pun ucapan paguruan kada boleh ditentang. Nah, kaya itu orang jadi anak murid, sami'na wa ata'na, kada boleh menentang. Amun baguru lawan orang normal, nyaman pang pian. Mun baguru lawan nang jazab, bah, ngalih banar. Makanya orang wali majazub itu, mun kita hadiri, jangan handak baparak. Maksud jangan handak baparak tu bukan berarti menyepelekan sidin, kada. Maksudnya, kita ni nah belajar menjaga hati di hadapan sidin. Bahari, pian, bahari. Ada wali majzub, gawiannya manciumi bibinian. Maka bibinian ni kan kada mahram. Pokoknya sidin bila tatamu bibini bujang ka balu ka cup cium sidin. Bila tatamu cup cium sidin. Aku handak nuruti ha guru aja. Saurang wali kah? Nah, wali kah lali kah? Bila tatamu binian, cup ciumnya. Bila tatamu bibinian, cup diciumnya. Nah, gawian wali majzub nang macam ini nih, wali majzub macam ini nih, kada kawa dihuhulut pian. Waktu itu ada tuan guru nang mahuhulut sidin. Tuan guru ni alim, hafal Quran, hafal tafsir, hafal macam-macam. Bah jar, kaitulah urang wali, binian diciumi. Urang ujar wali, napa maka binian nang diciumi? Wali napa? Mahapak nih. Sakali imbah mahapak tu pian, napa nang terjadi? Hilang samuaan hafalannya. Jangankan Quran, Bismillahirrahmanirrahim kada bisa nyambat lagi. Kada hafal lagi, habis, hilang ilmu dicabut oleh Allah. Minik ai sidin nih. Urang alim tiba-tiba bungul. Datang ka wadah paguruan. Nah, ini untungnya bisi paguruan. Guru, ulun handak curhat lawan pian. Kanapa ulun ni pina mambungul wahini? Bismillahirrahmanirrahim, guru ai, kada bisa lagi baca ulun. Sakelas bismillah ulun kada ingat lagi nah. Sabiji huruf pun hilang sudah nah. Kayapa? Jadi jar gurunya, gurunya kasyaf jua, ikam ni pasti ada mahapak urang wali. Gara-gara ikam mahapak urang wali, ilmu ikam hilang. Inggih guru ai, hanyar sumalam ulun tasambati tuh nang ujar urang wali di sana. Ulun sambati sidin, mapa manciumi binian tarus pang. Ulun sambati ai. Dah, jar gurunya, ikam minta maaf lawan si wali tadi dan ikam turuti apa perintahnya, insya Allah ilmu ikam tabulik. Tulak ka wadah wali tadi. Guru, ulun minta maaf lawan pian karena sumalam manyambati pian. Yuha, jar sidin, aku maafi kau. Tapi syaratnya sauting, kau harus makan kalimut hayam. Ngarannya wali majzub, pian perintahnya aneh-aneh. Aku hakun memaafkan ikam, tapi ikam makan kalimut hayam. Siap, siap, guru. Ngarannya handak napa? Bismillah, sudah nukar hayam. Bismillah, sumbalih hayamnya, dagingnya bariakan ka orang, kalimutnya haja diambil. Ambil kalimut hayam, bulun pakai sajiku, sanga. Jadi kalimut hayam basajiku judulnya kan. Bismillah, percaya, percaya pandir si wali, percaya pandir paguruan. Bismillah, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngam, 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 makan. Guk. Habis ilmu babuatan pulang. Quran hafal, tafsir hafal, hadis hafal, macam-macam hafal. Nah, tabulik baasa asal usulnya napa? Jadi dicabut Tuhan, mahapak urang wali majzub. Itu hati-hati pian lah, hati-hati, jaga muntung, jangan manyambati wali, jangan manyambati tuan guru, daging tuan guru baracun. Hati-hati. Pian lamun katulahan sidin masih hidup nyaman minta maaf. Tapi mun pian katulahannya imbah sidin sudah mati, nah, batungging pian di kuburan, kada kawa lagi. Menangis darah di kuburan sidin belum tentu diampuni. Tuh, hati-hati. Banyak urang nang mahapak Guru Sakumpul lagi sidin hidup. Pas katulahannya imbah guru meninggal hanyar kelihatan. Kamana lagi minta ampun, kamana? Sampai datang ka wadah anak muridnya guru. Kasyaf anak murid guru nih. Guru, minta amalan pang, minta banyu pang, gasan usaha ulun supaya naik lagi baasa nang kaya bahari. Sakali sidin handak mambari banyu, pas sidin malihat batulisan di dahi, katulahan lawan Guru Sakumpul. Bujuran, kisah nyata lo pian. Kisah nyata. Anak murid guru kasyaf orangnya. Malihat, aku jar sidin dijadi lagi mbari banyu. Kenapa? Ini orang bahari katulahan lawan paguruan sorang. Hati-hati, jangan sampai wani manyambati urang alim. Gaya urang alim tu babeda-beda. Gaya dakwah tuan guru balain-lain. Tapi lihat, dari perbedaan itu jangan sampai menimbulkan permusuhan. Hendaknya dari perbedaan timbul perbendaharaan ilmu gasan kita barataan. Oh, guru kaini kainilah. Oh, guru kaya ini, kaya ini, inggih. Saurang kawa gabungkan barataan, untung banar. Aku jar guru si anu kubuat, guru si anu kubuat, guru si anu kubuat, gabung jadi satu, bagus lagi. Nah, itu tuh. Ada guru nang tipenya serius saja. Ada guru nang baca kitab betarus saja. Ada nang apa ngarannya? Nang kaya Guru Bangil jar urang bakisah kan, nang suah mangaji lawan sidin tuh. Guru Bangil tuh jar mambaca batarus saja mambaca kitab. Jarang sidin jalasakan, jarang. Bisa aja jalasakan, cuma jarang. Karancakan baca batarus saja. Jawaban Guru Bangil waktu ditakuni kaitu, "Guru, pahamlah anak murid pian mun pian baca batarus?" Jawaban Guru Bangil, "Aku kada bisa maalimakan." Kena bilanya bulik alim ai jar sidin. Neh, lihati anak murid Guru Bangil, rata-rata jadi urang soleh, rata-rata jadi urang wali bahkan. Gurunya malajari kujur haja. Kita beliuran jalasakan dan jadi walinya. Lain, lain makom, lain, lain makom kita, ya Allah. Dah, kembalikan ke pembahasan. Disuruh oleh malaikat Jibril turun, pertama Nabi singgah di Thaibah, dua di Madian, tiga di Jabal Tursina, empat di Baitul Laham, lima di Baitul Maqdis. Lima tempat ini tempat beberkat. Apa isyaratnya? Kada mungkin orang kawa merasakan makrifat kepada Allah kalau hidupnya kada bisa maambil berkat. Bila pian handak lakas sampai kepada Allah, rancaki maambil berkat. Baik lawan urang nang hidup maupun nang sudah meninggal dunia. Ambil berkat lawan bubuhan sidin. Cuma ingatakan, maambil berkat jangan kelewatan. Amun maambil berkat kaliwatan tu ngarannya lain maambil berkat. Guru jar, pacul selindang pian. Mapa jar guru mintanya? Maambil berkat. Mah handak maambil berkat tu gantii ja ah. Guru nukar 500, awak nukari 5 juta. Itu maambil berkat. Mun malurut di bahu tu marampok ngarannya. Aku jar sidin, sautingannya jar sidin baisi cincin, dilurut di tanganku kahandakan maambil berkat. Tapaksa sidin maunjuk. Ada diunjuk tiap panitia. Rangut-rangut buhan panitia. Diunjuk pulang, aku kada bacincin jar sidin. Han, jangan nang kaya kaitu pian, kasian sidin bulik kada bacincin lagi. Apalagi maambil berkat baju gamis guru, mislah guru, baju dalam guru, guru bulik kada babaju lah. Bungul sama sakali. Itu lain maambil berkat kaitu. Maambil berkat tu digantii pian. Ampun abah guru tu lah, cincin sidin berapa? Yang harga 20 jutaan itu digantii urang, urang maambil berkat berapa jadinya? Miliaran. Ampun sidin, tu urang beberkat kaitu, maambil berkat tu kaitu urang. Nah, malihat di tangan tuan guru berlian, berapa wani? Guru, nang di tangan pian tu berapa wani malapas? 30 juta lapas, jar sidin. Nah, unjuki, salawi kawa kah guru? Ayuha, jar sidin. Napa? Sidin nukar 10 juta aja. Tawar urang salawi, palalai malapas 15, bahujung dah. Sabuah Scoopy malaran. Nah. Itu maambil berkat tu kaitu pian. Dan ingatlah, ma'asyiral muslimin, di akhir zaman macam kita ini, mencari berkat ilmu tu lapah. Uyuh pian handak dapatakan berkat ilmu. Jalan paling nyaman supaya pian lakas naik di hadapan Allah, pian rancak maambil berkat lawan urang-urang nang sudah beberkat. Siapa nang sudah beberkat? Tuh bubuhan wali-wali. Ziarah ke sana, ziarah ke sana, ziarah ke sana. Itu niatnya maambil berkat. Minta di situ, minta lawan Allah, minta keberkahan mereka lempar kepada kita. Jadi bahasa istilah tuh, apa sir nang didapat si fulan, si wali nang di dalam kubur tadi, kita minta sirnya itu dipindah ke kita. Kaitu. Berapa banyak orang dapat sir Habib Soleh Tanggul, pangabulan doa. Ulun ada bisi, apa namanya, ya, termasuk guru kita jua lah beliau. Cuman ulun kada istiqomah ngaji lawan sidin. Kanapa sidin tu maka pangabulan doa? Bila urang handak mancalon ja pian datang wadah sidin. Guru, ulun ni mancalon jadi bupati kawakah? Jangan, jar sidin. Bila jar sidin jangan, karasi ha mancalon, tangkap KPK tu. Jangan, jar sidin, kam jangan, tatap mangaras, tangkap KPK pian. Bila sidin manyuruh, guru, ulun calon kah? Calon ikam, insya Allah menang, jar sidin nih. Banyak nang kaya itu tuh. Pokoknya bilanya urang bahajat apa aja kabul. Sakali diteliti napa nah jadi sidin pangabulan doa. Di antaranya sidin sebelum itu sidin tamimpi diberi Habib Soleh Tanggul selendang. Rupa-rupanya sir Habib Soleh Tanggul mengalir kepada beliau. Berkat sidin waktu di Jawa rancak mangaji, ziarah tarus ka Tanggul. Pas sidin tamimpi didatangi Habib Soleh, dibari Habib Soleh selendang. Aku ingat banar sidin bakisah ngintu. Dibari Habib Soleh, dipakaiakan selendang, ah, jar ulun cucuk sidin ni pangabulan doa. Ini isyaratnya. Dalam mimpi dibari Habib Soleh Tanggul selendang. Berarti bahasa kasar, bahasa istilah kita kayak ini, eh, guru anu, ikam kuamanahi nyambung doa secepat kilat, ikam pulang mingkutinya. Nah, kayak itu tuh namanya sir. Dapat sir. Ini uyuh pian cari sir tuh. Malam ini kita teserius kisahnya lah. Itu tuh. Tapi di sini pian pikirakan baik-baik pian, supaya hidup kita tuh bujur-bujur dapat hasil. Itu nah, sir didapat. Urang sekolah di Darussalam kada paham-paham masalah ilmu. Datang ka wadah guru, batakun, "Guru, apa nah amalannya supaya pandapatan?" Apa yo disuruh guru? "Amalakan lah sampai 40 hari, ikam ziarah ka makam Datu Kasyful, baca di hadapan kubah Datu Kasyful kitab Jurumiyah." Sampai 40 hari. Selesai 40 hari membaca Jurumiyah, alim urangnya pian, padahal buntat banar. Allahu Akbar. Kenapa? Ada napa? Tadung kah? Pina bedirian pang. Ada tamu kah? Binian ni bisa banar bari gair. Melihat bedirian tu lalu abut teh. Ngaran nusia satuyuk ni ngalih. Inggih. Anu kah? Ada pengantin kah? Eh, kalau kuai tampulu malam Jumahat nah afdol menikah malam ini ya lah. Kambang banyak aja nah. Udah. Mana kisahnya tadi yo? Anu, kisah anu maambil berkat tadi kan. Jadi orang nah handak sampai kepada Allah mustahil kalau inya kada bisa maambil berkat. Kada mau sampai pian. Jadi kita tuh tugas hidup kita nih supaya kawa makrifat, banyaki maambil berkat. Dah. Terus Nabi kita berjalan. Tiba-tiba di tengah jalan Nabi tatamu urang tuha, bibinian. Urang tuha ni mahiyau Nabi, Nabi kada maherani. Sakali ditakoni, "Wahai Jibril, ni apa?" Jar Nabi, "Ini adalah simbol umur dunia. Dunia ini tuha, parak dah habis." Apa isyaratnya di perjalanan orang yang handak mendapatkan makrifat? Ketika orang itu berjalan menuju Allah, pasti ada dunia nang maaur inya. Ini sudah pasti pian. Ketika kita mulai menyatakan, "Aku hendak berjalan menuju Allah," mulai dah ada dunia tuh maaur kita, gawian lah rame. Mulai dah pian nah handak maistiqomahkan baamalan. Mulai sudah. Pokoknya aku hari ini harus tuntung baca salawat 2000, misal. Mulai dah baca salawat. Kanapakah? Hanyaram ulihan 200, sudah ampat nang basasaru di warung. Saurang ni handak khusyuk baca salawat, tiba-tiba, "Oh, paman, nukar anu pang, nukar anu pang." Ada tarus nang maaur. Biasa, tu biasa, tu urusan dunia. Ni kelas-kelas rendah masih. Kalau makin batinggi, makin batinggi, dunianya tu makin dinampakakan. Ketika makin batinggi orang ni tadi, dunia nang macam ini, dunia macam itu, dunia nang kaya ini datang. Apakah si orang tadi goyah keadaannya atau tetap istiqomah? Nah, di sini pian melihat. Biasalah orang-orang nang kaya itu Biasa, ujar ulama hakikat, orang-orang yang awal-awal berjalan menuju Allah itu biasanya ditampaikan karomat. Pian jangan mustahil. Makanya ada tuan guru nang bapandir kaya ini nah, Guru Yanur jar. Dulu Guru Yanur, ada orang yang rancak badapat Rasulullah saban malam. Saban malam inya dalam mimpi badapat Nabi Muhammad. Inggih, Guru. Tapi Guru Yanur, kalawasan-kalawasan Nabi Muhammad kada datang lagi. Kanapa, Guru, maka kada datang lagi? Kanapa yo, jar sidin, Nabi Muhammad kada datang lagi? Karena, jar sidin, dalam pandangan batin inya sudah bacungkung, sudah bamadhar Rasulullahnya. Jadi kada lagi dalam mimpi, melihat baikung, jar sidin. Pandiran sidin tu dalam lah, dalam. Dalam banar kisahnya, dalam banar kisahnya ngintu lah. Amun dipacah gasan urang awam ni ngalih banar pian. Cek, cek, cek. Cek, cek. Apa nih? Ui. Yazdad, yazdad. Rakungan sakit. Menarik ngintu ke suara tuh. Model, wah, ditariknya. Ya Allah, ya Rabb. Di mana kisahnya tadi, yuk? Kisah mana tadi? Allah, Allah, Allah. Hah? Sebelum itu, sebelum itu. Sebelumnya lagi. Hah? Mana-mana adil. Ih, mana kisahnya tadi leh? Han timbul kada ingat lagi nah. Tadi kisah maambil berkat hulu kan? Sudah maambil berkat, habis dah. Apa lagi kisahnya tuh? Ya sudahlah, kaya itu dah. Ya sudah, ya dah, kaya itu ya dah. Bacaannya kaya itu nah. Istiqomah kada urang ni lah. Nah, istiqomah. Nah, anu kaya ini kisahnya tadi. Awal-awal berjalan menjalani jalan ma'rifat itu orang tuh biasanya bakaramat. Biasanya bakaramat. Rancak karamat timbul itu hanyar di awal, awal. Di awal, lihati Abah Guru Sakumpul lah. Waktu bejalan sidin siahah ka hutan. Waktu di hutan apa nang didapati sidin? Assalamualaikum, jar kumpai. Assalamualaikum, jar tumbuh-tumbuhan. Ulun tatamba anu, guru ai. Ulun tatamba anu, guru ai. Tapi Abah Guru Sakumpul malayani lah? Kada. Imbah dijawabi sidin salamnya, jalan sidin kada mahirani. Abah Guru kada mahirani nang demikian itu. Kenapa? Sidin paham tujuan sidin bukan itu. Tujuan sidin nuju kepada Allah. Kalau pian tatahan di situ, ya jadi tabib. Kenapa jadi tabib? Tatamba mananamba tahu tarus. Ah, jah, sampai di sini haja sakti sudah jah, baik mandek lagi. Itu tamandak di situ akhirnya jadi tabib, bukan jadi wali. Nah, makanya kelas-kelasan tuan guru nih ada nang sampai kelasnya mulai kaya jadi presiden di banuanya. Ada tuan guru yang kelasnya jadi gubernur di banuanya. Ada tuan guru yang kelasnya jadi dokter. Jadi dokter. Jadi tuan guru niup banyu sidin. Niup banyu. Itulah makom beliau. Dapat sirnya di situ. Tapi bisa jadi sidin sudah sampai, tapi kemudian babulik melayani umat Nabi di pintangan situ. Ini urusan kewalian lah. La ya'riful wali illal wali. Kada tahu urang tu wali kecuali inya wali jua. Dah. Tarusakan. Ketika dunia memaraki, di sinilah banyak goyah, banyak nang kada istiqomah lagi. Dunia mulai memaraki. Nang nyata-nyata banar biasanya tu urusan harta, pian. Urusan harta. Lihati Abah Guru tu lah. Abah Guru orangnya sugih kada? Sugih. Urang balum beisi mobil mewah, Abah Guru sudah beisi. Abah Guru sudah beisi mobil mewah. Tapi kasugihan nang didapat Abah Guru kada melupakan sidin lawan akhirat. Itu tujuan utama. Makanya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, jadikanlah hidupmu itu laksana tukang parkir. Jadikanlah hidupmu laksana tukang parkir. Banyak bisi sepeda motor, tapi kada pernah sombong. Banyak bisi, tapi kada pernah merasa sombong. Hilangan sepeda motor bawa urang bulik tunggal butingan, sakit hati lah sidin? Kada. Itulah kita harusnya hidup. Di hidup di dunia kaya tukang parkir. Apapun nang diunjuki Allah itu titipan. Suatu saat akan diambil. Bilanya diambil, sabar, jangan sakit hati. Karena ni titipan. Bini titipan, laki titipan, cil ai. Laki pian tu titipan, bisa jadi diambil Allah atau diambil binian lain. Rakungan sakit nah. Anak titipan, harta titipan, kaya itu barataan titipan, termasuk roh nang ada di awak kita titipan. Makanya kita harus paham, ngarannya titipan bisa diambil kapan saja. Paham? Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal sudah tiba, kada kawa ditunda-tunda, kada kawa dimaju-majuakan. Kaya itu pang sudah bacaannya. Bila jar Tuhan, tok, mati, mati itu pang dah. Mau pian badahulu atau ulun badudi, mau ulun badudi atau pian badahulu, terserah. Itu urusan kematian nang kaya itu. Jar Rhoma Irama gin ada kalo. Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah, tetapi ku mohon, tangguhkan, tangguhkanlah. Ayo. Itu rumus dunia, pian. Rumus dunia tuh pasti ada pertemuan, ada perpisahan. Tuh rumus dang itu. Kada mau seumuran, handak manguluh haja hidup surangan, kada mau. Andaikan ada manusia yang nang hidup seumuran, pasti Nabi Muhammad sampai saat ini mancungkung di muka bumi. Tapi karena manusia ni wajib melewati kematian, maka Nabi Muhammad pun sampai waktunya beliau berpindah alam. Pindah Nabi ke alam barzakh. Dulu Nabi ada di atas bumi, sekarang jasad Nabi ada di dalam bumi. Tapi bagi orang-orang yang dibukakan hijab oleh Allah, walaupun Nabi ada di dalam bumi, inya tatap malihat lawan Nabi. Itu Imam Ahmad Ar-Rifai, lihati sidin. Imam Ahmad Ar-Rifai punya kebiasaan memuji Rasulullah dari jarak jauh. Karena sidin diam di Irak, Nabi Muhammad di Madinah. Sampai sidin ka Madinah, imbah tuntung naik haji, ziarah ka Madinah, apa nang diucapkan Imam Ahmad Ar-Rifai? Sidin kada baucap, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Kada. Apa nang diucapakan sidin hadapan maqam Nabi? Yang diucapkan dua bait syair. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati. Wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Itu diucapakan sidin. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Dari jauh ya Rasulullah, roh ini selalu ulun kirim datang ke Madinah. Maapa datang ke Madinah? Tuqabbilul arda anni wa hiya naibati. Roh ulun inilah nang mencium tanah nang pian ada di dalam tanah itu sebagai gantian daripada ulun. Ulun jauh diam di Irak, tapi roh ulun setiap hari datang ke Madinah. Jauh ulun badiam di Kapuas, jauh ulun di Mahakam, tapi roh ulun ada di Madinah, ya Rasulullah. Awak kita memang bakumpulan di Mahakam sini, tapi roh kita andak di Madinah, berkumpul bersama Nabi Muhammad. Tapi kata Imam Ahmad Ar-Rifai, "Wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat." Saat ini, ya Rasulullah, awak ulun mancungkung di hadapan pian. Ulun sudah ada di hadapan pian, kada lagi roh ulun, tapi awak dan roh ulun ada di hadapan maqam pian. Sabuting nang ulun minta, famdud yaminak. Famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Ulun minta, ya Rasulullah, kaluarkan tangan pian supaya ulun kawa mengecup tangan pian dengan bibir ulun, ya Rasulullah. Imbah diucapakan sidin, deng, balah kuburan Nabi. Balah kuburan Rasulullah, kaluar tangan kanannya Rasulullah dari dalam kubur. Disaksikan ribuan mata Imam Ahmad Ar-Rifai mencium tangan Nabi Muhammad. Kaitulah orang bahari. Kadada tahijab lawan Nabi Muhammad. Berarti hidup kada Rasulullah dalam kubur? Hidup. Wah, nyaringnya inya nyambat hidup. Hidup Rasulullah dalam kubur. Kadada Rasulullah mati itu kadada. Nang madahkan Rasulullah mati itu urang dugal. Ngerti lah dugal? Ungulan. Dugal bahasa Kalua. Suah lah pian dangar dugal? Suah leh. Nah, puga tu malam ini takaluar dugal. Dugal tu bahasa kita bungul-bungul pintar. Dugal bahasa Kalua. DODOGHAGAL, dugal. Bahasa tafsirnya bungul-bungul pintar. Banyak bungulnya pada pintarnya. Tu dugal ngarannya ngintu. Nah, itu urang bahari kaya itu kisahnya lah. Dah, sikit lagi. Jadi dunia ni mahalangi urang haja. Handak mendapatkan makrifat, dunia bisa menghalangi. Terus Nabi di perjalanan, napa lagi nang ditamui Nabi? Di antaranya Nabi menemukan godaan jin ifrit, godaan-godaan syaitan. Dan ini sudah maklum, ketika orang berjalan menuju Allah, syaitan pasti maaur. Pasti datangnya maaur. Kadang-kadang urang hanyar handak baibadat, diwaswasinya. Itu tuh gawian syaitan. Ai ja, jar syaitan, sumbahyang ha ikam situ. Hadang aku mawaswasi ikam. Ya, nang maangkat takbir bapuluh kali kada taangkat. Usolli, Allah, astagfirullah, astagfirullah. Allah, astagfirullah, astagfirullah. Usolli. Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iya, nah sumbahyang Isya tu datang mulai urang kamat, tahiyat akhir imam hanyar kawa maangkat takbir. Ada nusia nang kaya itu. La ilaha illallah. Tu gawian syaitan, pian handak mahalangi orang supaya menuju Allah itu kada sampai-sampai. Tatamu jin, Nabi kita diaur oleh jin, tapi dilajari malaikat Jibril maruqyahnya, mamati'i jinnya ngintu. Bahasa isyaratnya napa nah? Orang nang menuju kepada Allah di tengah-tengah jalan pasti bisa diganggu jin. Inya ni nah rahatan menjalani jalan suluk. Gurunya membimbing inya. Kena di tengah jalan tu bisa batamuan jin pian. Jin ini kadang-kadang bisa menyesatkan, nah, kaya Syekh Abdul Qadir Jailani. Datang cahaya, langsung bersuara, "Hei Abdul Qadir, ikam adalah hambaku, aku adalah Tuhanmu. Mulai saat ini aku halalkan kepadamu apa-apa yang diharamkan oleh Allah." Tapi sidin urang beilmu, "Ikhla' ya la'in," sidin. "Jauh ikam, wahai orang yang terkutuk." Langsung hangit. Hangit, bau hangus, hilang. Itu talawani urang beilmu, kan. Nah, kita-kita pun bisa. Bila kita menjalani jalan suluk, kaina di tangah jalan diaaur oleh jin. Kada sedikit ulun menemui guru-guru nang sidin tarasai kana santet. Kada sedikit. Dan itu bagian daripada orang menuju jalan kepada Allah. Orang menuju kepada Allah tu bisa bahual lawan jin. Bahkan kita pernah mendapati khobar, ada seorang tuan guru kita di Kalimantan ini, rancak garing aja, rancak garing. Kemudian sidin beobat, dinyatakan oleh medis biasa penyakit sidin, bawaan itu dan ini. Tapi aneh sakitnya, pian. Baya diobati, apa nah nang kaluar? Nih, di balakang sidin kaluar pisau belati. Batulisan di pisau itu, "Mati ikam." Itu dirasai oleh tuan guru. Makanya bila jadi tuan guru ni kuat-kuat, fisik kuat, batin kuat. Fisik kuat supaya jangan siup, supaya jangan panggaringan. Harus kuat fisik. Harus kuat. Kejar jam tayang lima kali sehari misalnya. Itu harus kuat pian, fisik harus kuat. Kalau kada kuat, kada kawa. Batin pulang harus kuat. Kenapa? Mata-mata dengki itu pasti ada. Nang dengki ini bisa menghalalkan segala cara, yang penting si guru ini musnah. Kalau kada kuat dinding, kada kuat pagar, bisa kena hantam pian. Bisa kena hantam, hati-hati. Tapi biasanya tuan guru nang kana-kana itu tu, sidin malapas dah pagar-pagar tu. Kanapa maka dilapas? Sidin kada handak lagi balawanan. Aku awak tuha, jar sidin. Bahari lagi anum balawan, Bila urang nang mahantam, deng lawan sidin. Wirdus sakran itu urang sakali sahari, sidin dua kali. Sidin dua kali sahari baca wirdus sakran. Sur, sur, sur. Paham lah pian sur? Kandang, pagar, halat. Itu tuh. Bila sur tuh napa handak dibuat, awak buati dalam sur tuh. Sur, mulai kapala sampai batis buat. Bini buat jua, sur. Rumah buat jua, sur. Supaya urang kada kawa babuat jahat. Wirdus sakran. Tapi jar guru kita itu dosisnya sekali sehari aja. Bila talalu banyak maamalkan wirdus sakran, panasan jar. Apalagi binian, mana udah pamamayan tadahulu, maamalkan wirdus sakran lima kali sahari, kenyah ja kawa salah sahari, hudah aja. Bamamai haja, harumbu, harumbu gawian. Hen, napa leh. Cuman si guru-guru nang biasanya kaya kaitu tu, sidin kada malawan lagi. Lapasi sidin barataan. Sidin sudah tuha tu baubah pakaian. Pakaian baubah. Bahari mudelnya gaya manyandang, gaya malawan, wayahini tuha tu sudah, "Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad." Itu aja lagi. Ya Allah, siapapun nang membuat jahat, ampuni dosanya. Itu orang sudah meningkat ampun sidin. Kasian kita melihat sidin lah manyandang nang kaya kaitu. Alhamdulillah ulun kada suah belum kana santet. Dan kada handak jua kana santet. Kada handak jua pang, cuman alhamdulillah kaitu. Mun bahari rancak pang kapuhunan. Ulun ni dipadahakan lamah buluan urangnya. Lamah buluan, karena bulu-bulu ulun ni dada nang karasnya. Lamah berarti. Memang dipadahi lamah buluan pian. Bahari ulun tu bila bajalan ka padang tagah bulik garing. Itu tuh, bila bajalan ka pohon asam ganal, umpat mingkalung asam, tapingkalung anak urang jar. Garing bahari, panggaringan banar. Tapi alhamdulillah nang sudah ganal kaini kada tapi panggaringan lagi. Kada tapi panggaringan, alhamdulillah, artinya diberi Tuhan kuat sudah, sudah keadaan tu kuat. Bahkan alhamdulillah kita biasanya kalau badapat orang-orang yang pina aneh-aneh ke alam sebelah itu, kita baparak kada apa-apa. Artinya fisik kita kuat haja nang kaya itu tuh. Cuman biasanya bila ulun malawani urang nang kaka itu tuh, bini bisa hantamnya. Bila mau urang tuh ampih, urang tuh kana aja baamuk, kita baca-bacai ampih tuh bulik ha ka rumah, bini nang mancirau mata. Wah, mata kaya itu. Bah, jurang ni kana barang ngana. Rupa-rupanya ampih di situ balas dendam. Nya kaya itu. Balas dendam ka rumah. Han, kaya itu tuh, itu jin tuh lah jahat banar pian. Jadi jar guru-guru bahari manyambat napa? Sebaik-baiknya jin sama dengan manusia paling jahat. Sejahat-jahatnya jin, kada kisah tu pang dia jahatnya. Makanya banyak guru-guru kita menyarankan kita jangan sampai hidup bersekutu dengan jin. Berbahaya pian. Tapi mun jinnya pang guru jar nah handak bakawan kaya apa? Mun kita kuat, kawani ha, macam Datu Kalampayan. Datu Kalampayan bisi anak murid, waktu mangaji, maajar di Masjidil Haram, ada anak murid sidin namanya Al-Badakut Al-Mina. Sakali sidin ka Banjar, mairingi, ulun umpat bahadam jawan pian, ya Datu Bedok. Datu Bedok. Menurut kisah, baanak Datu Bedok. Sampai wahini hidup bakadam di kubah Datu Kalampayan. Datu Bedok bisi anak, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Abdul Qahar, Abdul Qahir badiamnya di musalla Abah Guru Sakumpul. Itu penuturan sidin. Makanya jangan macam-macam jar sidin di musallaku nih. Bila macam-macam laku pina dikacaknya si Abdul Qahar, Abdul Qahir. Jar sidin kan. Itu sidin nang baucap lah. Kita percaya. Amunnya nang kaya kaitu kisahnya, ayo ai, masalahnya inya nang batawar, kada apa-apa. Datang Nyi Blorong misalnya lawan kita. Guru Yanur, ulun handak nah baparak lawan pian. Handak napa gerang? Minta kawini. Nyi Blorong, Nyi Blorong minta kawini misalnya. Lamunnya imannya kuat, ayo, kada napa ngarannya, kada pacang goyah. Dah, kada usah gin bakawin-kawinan, bakawan haja kita. Pian bila handak membantu dakwah ulun, silahkan. Papai situ sisik pian nang amas tu, nyaman ku jual ke pasar. Kan kaya itu, nyah, nyaman nang. Ada dah tukang atari. Ulun kulir nang membuka, ada dalam kitab Peti Rahasia, ngaran kitabnya aja Peti Rahasia. Pernah ulun membuka kisah ini, tapi di komen, "Guru Yanur, jangan bekisah nang kaya kaitu, kalau ku umat pina syirik." Dalam hati ulun, nang syirik tu nang kada pintar. Kaya itu nah, cuman ni ulun kulir dah ngisahkan, dosa gin. Karena ni diliput oleh kamera dan banyak nang kada usah dikisahkan. Intinya kisahnya terkait antara manusia dengan jin. Ya itu nah. Nya jin tu pian ada ya, raja jin Islam namanya Abu Yusuf. Abu Yusuf ini baislam mulai zaman Nabi Muhammad. Sampai wahini hidup. Bila pian bisa mamandiri inya, nyaman banar. Bisa mamandiri inya, cuma risikonya barat pang. Dah, kaya itu gin kisahnya, ulun kada manjangi. Pian handak manjangi gin pandiri ja ulun baduaan kena. Kaya itu. WA, WA panjang, kulir nulis. Apa panjangan kisahnya, bahadapan ja nyaman ngintu. Mun nang kaya ini ni ngalih kena netizen ni kuminannya macam-macam. Itu kada baik, pian paham aja tuh, dunia wayah ini ngalih. Babaya aja orang membuka sadikit, ah aja tuh kada kawa dibuka di umum ngintu jar. Ngapa-ngapa kah? Macam-macam komenan. Itu netizen selalu benar nih, ngalih pian. Nah, sudah. Terus sedikit lagi lah, sedikit lagi. Jam 11 Kalsel. Pian hanyar jam 10. Lalu Nabi kita nih terus sidin bajalan sampai ke Baitul Maqdis, dipersiapkan tangga untuk naik. Ini mulai dah guru nih mairit anak muridnya betinggi, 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 betinggi. Guru-guru tuh awalnya mulai randah mairit anak murid. Diirit mulai randah, ilmu ngini, ilmu ngini, ilmu ngini, terus naikakan sidin. Akhirnya Nabi kita Muhammad pun sampai ke pintu langit. Sampai di pintu langit dilajari adab oleh malaikat Jibril. Apa adabnya? Jibril tuh urang langit, tapi pas handak masuk langit, Jibril permisi. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum," jar Jibril. "Waalaikumsalam. Siapa nang dibawa?" "Nabi Muhammad." "Sudah adakah izinnya?" "Sudah." Hanyar terbuka. Jibril malajari baadab. Bila pian datang batamu ka rumah urang, jangan sing masuk-masuk. Katuk hulu. Permisi nah, mangatuk tu gin mun lawang di sini nah, tok, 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 pian ka pinggir. Nah, jangan diam di tangah lawang sini, jangan. Kaluku urang mambukai tapacul tapih, kaya itu nah. Urang baanca-anca mukai lawang pas lului. Apa ada aja, "Astagfirullah," jar. Batukup jarang, lalu. Ada. Ka pinggir, Mbah. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Pinggir, kaya itu. Nah, ka pinggir. Urang mambukai, jadi kita kada balihat. Itu nah. "Eh, siapa? Ni ulun," kaya itu kan. Nah, ada ini kada, imbah mangatuk lawan urang, tok, tok, tok. Mana urangnya ni leh, jar. Maitihi di kaca. Nah, tu ngarannya manjanguk rumah urang kada baizin. Dalam kitab disebutkan, maitihi isi rumah urang kada baizin haram. Haram hukumnya maitihi isi rumah urang kada baizin. Nah, calangok. Bah, jar lamari hanyar pulang. Nangapa baitihi baturang, terserah urang. Nah, jadi tetangga bilang resek banget. Mau urang nukar lamari hanyar kah, sepeda motor hanyar kah, napa gerang? Duit-duit turang. Napa basariki urang? Ngol banar jadi tetangga. Melihat urang nukar sepeda motor sarik, lihat urang nukar motor sarik, melihat urang nukar lamari sarik. Hidup tuh jadi ngapa gerang maka mikirkan urang tarus? Coba hidup tuh santai pang, nikmati takdir saurang. Jangan maurusi urang. Nah, tapi bagi kita-kita yang selalu dicermati oleh orang lain, selalu diperhatikan oleh orang lain, berbahagialah pian. Berbahagialah kita, wahai ma'asyiral muslimin, tatkala ada orang lain perhatian dengan kehidupan kita, orang lain selalu menyorot kehidupan kita, itu pertanda kehidupan kita lebih indah daripada mereka. Bahagia aja kita. Napa gerang jar tetangga tuh, orang aku aja disambati. Itu pertanda kehidupan kita lebih baik daripada inya. Inya ada kawan nuruti, tahulah. Nihat urang babini dua rangut-rangut jua muha. Iya aja binian pulang, binian mana pulang diangkut ja. Sarah urang, urang kawin napa gerang. Sarek kah? Ih, baya tulak anu, uma ja mendua-dua gandingan. Sarah urang, awak kada kawa. Lalu urang disambati lagi. Bagus lagi dua gandingan lo, di kiri ada, di kanan ada, kan bagus ngarannya kaya itu. Ini ayu ribet banar melihat urang bebini dua japut. Apa gerang sarik urang bebini dua? Sampai ampat lo disuruh lalakian tuh. Kadada hinggan dua haja, ampat disuruh asal kawa adil. Leh boleh. Bu. Oh, orang-orang ngut ja muha berataan. Sudah takisah bebini dua, iya. Iya, Bu ai, disuruh ai bebini tu labih pada seikung asal kawa adil. Mun kada kawa adil berapa, Bu? Cukup seikung haja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Mun kada kawa adil seikung gin cukup ai. Tapi mun kawa adil pang, Bu? Mun kawa adil. Bu. Oh, ba, ba. Mun kawa adil pang ya, bah. Rumah diulahakan, Bu ai, sabuting sorang. Baju ditukarakan sama pada sesesa. Kedua-duanya, bini tuha sesesa, bini anum sesesa. 5 juta loh, Bu, satu setnya. Kosmetik ditukarakan. Bini tuha makai Wardah, bini anum Sari Ayu Marta Tilaar. Urusan wajah, Bu ai, kada kawa dipaksa. Mun dikarasani bini anum makai Wardah jua, lo kurakai muhanya. Karena inya mahir makai Sari Ayu, maka urusan wajah kita harus bisa kurang lebih. Oke lah, adil sudah. Seminggu 7 hari, Bu ai. 3 hari wadah bini tuha, 3 hari wadah bini anum, sehari samalaman wan kaum. Kan adil. Adil. Adil sudah. Rasa cinta adil, Bu ai. Duit bini tuha dibarii tabanyak. Kenapa? Anaknya banyak. Bini anum tadikit, anaknya dikit. Perhatian sama, cinta sama, kasih sayang sama. Bu, pertanyaan ulun, kalau ada laki-laki seperti itu, maukah ibu dimadu? Bu, kalau ada laki-laki seperti itu, maukah ibu dimadu? Cucuk banar. Sakungkul barataan. Kada ja badarau. Nang manyuruh Allah, nang maamalkan Rasulullah. Guru-guru kita pun banyak maamalkan demikian. Abah Guru Sakumpul berapa bini sidin, Abah Guru Zuhdi berapa bini sidin, guru-guru yang lain banyak, ulama-ulama mencontohkan. Kenapa pian kada rela, Bu? Yang kada rela kok pian, kenapa kisahnya? Cah guru ai, jaka dija bisa adil. Bukan kada adil, yang merasa kada adil tu nafsu pian. Pian nah egois, nak manguluh surangan. Kaya itu kisahnya. Iih. Bu, urang nang bedua di rumah tu kan taringan gawian pian. Bini tuha bamasak, bini anum nyanga iwak. Bini tuha batatapas, bini anum badadadai. Bini tuha basasapu, bini anum malap lantai. Adil kada, Bu? Nyaman kada, Bu? Ringan kada? Ringan. Kenapa pian kada mau? Duh, ibu-ibu, ibu, ibu-ibu, ngalih ibu-ibu nih. Ya kaya itu pang sudah bibinian nih pian. Bibinian tuh memang kaya itu sudah, harap maklum, maklum, maklum. Itulah bibini. Wanita selalu benar. Kada pernah salah, bibinian nih kada pernah salah. Apapun nang inya sambat, itulah kebenaran nang terjadi. Mariting ke sebelah kiri, urangnya ke kanan. Binian rancak itu. Dung ranjah urang. Baya imbah urang maranjah, napa nah? Bangun inya pada ranjah bakacak pinggang. Paman, jar. Di mana mandak mata pian? Eh, Cil, jar paman tadi. Nang salah tu pian. Pian kanapa mambari tanda ka kiri, piannya ka kanan? Ikam ja nang kada malihat, jar. Handak tahu di bibinian ya kaya itu pian. Wanita selalu benar. Maka sebagai laki-laki yang banyak memiliki akal, kita harus mengalah. Karena kita paham wanita diberi Tuhan sadikit akal. Nah, jadi nang waras bakalah lah. Mauk guru ni jar, kami disambati jar. Bu, ulun kada nyambati pian. Memang kenyataan Allah menciptakan lalakian tabanyak bisi akal, binian tadikit bisi akal. Bukti binian tadikit bisi akal, bila dapat masalah lakas drop. Coba aja buhan pian dapat masalah, nah miniknya, ya Allah, mun kaya ini bilang asa kada sanggup lagi aku hidup. Itu binian nang kaya itu. Coba kalau lalakian dapat masalah, lakian tuh pian bapikir panjang aja mikirakan. Oh kaya ini, oh kaya ini. Itu lalakian. Binian kada, langsung drop aja bawaannya. Han, makanya nang Camelia tuh sampai bajalan di rel kereta api itu. Sampai handak bunuh diri. Gara-gara umanya memaksakan kehendak. Memaksakan kehendak si Camelia nih dipaksa-paksa. Nah dah bajalan jari karahim aku di rel kereta api, nah bajalan. Untung Rhoma Irama datang pakai trail pian. Nah, Rhoma Irama bejikit, jikit di bahu pakai trail, ngong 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 datang. Langsung menyelamatakan, jangan jar Rhoma. Diselamatakan sidin, jangan tidak mati ranjah rel di rel kereta api, di ranjah kereta api pian. Untung banar Rhoma Irama datang pas ngintu. Lalu kaluar ai lagu nang habis gelap terbitlah terang tuh. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jar Rhoma Irama, han, jangan bunuh diri, itu kada menyelesaikan masalah. Bawa Rhoma Irama ka rumah. Puruki Rhoma Irama tupi. Padahkan Rhoma Irama, siapa nih? Teman saya, jar Rhoma Irama. Anin ngarannya. Anin. Suruh umanya Rhoma Irama cibuk banyu. Ngaran bibinian napa ada. Mahajan narik katrol kaya itu nah. Kanapa jar umanya Rhoma Irama maka kawannya si Rhoma ni kada gagah lalalu. Kaya bibinian sakali mahajan pas pacul tupi. Rambut panjang kalihatan. Astagfirullah, jar. Selama ini kalian kumpul kebo di rumah, jar, jar umanya. Ibu, dengarkan saya, Ibu. Dengarkan saya, Ibu. Selama ini Ibu tidak mengetahui yang sebenarnya. Rika ada di dalam kamar, Ibu. Setiap malam dia tidur di kamar. Saya tidur di luar, Ibu. Demi Allah, Ibu, kami tidak pernah melakukan hal-hal yang dilarang oleh. Wah, itu kisahnya amuk umanya Rhoma. Bawa binian panya ka rumah. Itu film Camelia judulnya, Camelia, Camelia. Mau banar nih. Nih, sahih riwayatnya tuh. Allah, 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 ya Rabb. Sedikit lagi nah. Berapa kali sedikit dah kada jampe. Dilajari adab tadi oleh malaikat Jibril. Nabi kita dilajari, nah, diketok lawang dulu hanyar masuk. Kaya itu jua kita bailang ka rumah urang lah. Jangan masuk kada bapadah ni mangunyur masuk. Pas urang rahatan makanan. Urang rahat makanan, nah makanan leh aja. Urang handak kada manawari, tia masuk sudah. Eh, jar urang duduk, duduk sini makan. Dalam hati urang, bungul bangat saikung ini datang, jar urang. Kada tahu dibasa lalu jar urang gini. Sarik kaya urang pian. Itu mending lah, mun urang lagi makanan busiah. Busiah. Urang rahatan ngayuh jukung di panampek kaya apa? Nih, parahatan asikannya urang nah, kujak, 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 kujak. Awak naik pian, la ilaha illallah. Langsung sidin nah, hancat. Apalagi urang tuha lah, minta maaf lah urang tuha, minta maaf. Urang tuha tu parajuan pian saikit. Sudah mahidupi lawas. Masin, masin tahu kah? Nah, masin dumping tu, masin tuha tu lapah manyalingar, bagamat. Dung, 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 bum, bum, bum. Hanyar mau hidup, itu masin tuha. Tapi kalau masin anum kan, langsung hidup. Ngung, itu nang anum. Nang tuha lapah manyalingar pian. Maka masin tuha ni kada kawa tatagur sadikit, hudah maraju. Ada aja pina kataguran sadikit, "Oh kai, minta duit," langsung lentok. Minta maaf urang tuha lah, minta maaf ulun. Kaina aja sidin kawa marasai tuha kena. Pak, Bu, tuha itu kesengnya haja. Ulun ada bisi kenalan Habib, itu beliau dulu alumni Said Muhammad Al-Maliki. Tahu pian bini sidin umur berapa? Bini sidin umurnya 27. Habibnya umur berapa? 72. Bini sidin 27, Habibnya 72. Ulun takoni, "Bib, bini pian kok muda sekali?" "Ndak apa-apa." "Gimana, Bib, melayaninya, Bib? Kan muda, Bib." "Weh, Guru Muhammad," sidin nyambat ulun Muhammad. "Guru Muhammad, yang muda, yang tua itu dari pusat ke atas. Saya kalau dari pusat ke bawah, 17," kata beliau. Wih, jar ulun, ajib. Mantap Habib ini, pakaian luar biasa berarti. Tuha tapi masih kuat. Di antara amalannya, ayo amalakan saban subuh sampai 7 hari manjarang hintalu ayam kampung. Dikoyak kulitnya hintalu ayam kampung, pian tulisi pakai spidol, "Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun." Makan ja. Amalakan sampai 7 hari, insya Allah malanting barang. Malanting barang pian. Itu bisa dicoba dan bisa diamalkan, insya Allah mujarrab. Mujarrab, ajastukum. Tinggal digawi aja lagi, cari hintalu ayam kampung. Khususon lah nang tuha-tuha atau nang anum tapi lamahan. Lalakian. Jadi lalaki itu jangan lamah. Ingatakan nah, ini rancak dah ulun maulang nah. Amun jadi lalaki lamah, bini kada puas. Bujuran tu, ni jadi lalaki, minta maaf lah. Ada nang ngintunya karas tapi lakas kaluar, kada baik jua. Kujak, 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 ampeh. Sampai bini batakun, pian, bini batakun, "Sudah leh abahnya?" aja. Napa kaya kaini? Imbah bini nakoni, "Sudah ah," janya laki. Kanyanya laki batakun pulang, "Nyaman kau momo?" aja. Dalam hatinya bini, "Nyaman, bungul ai tapaksa," janya bini. Pak, pantang laki-laki menyerah sebelum bini kapuasan. Itu harus, pian. Kada boleh laki-laki lamah, langsung habis, langsung lamah, bini belum puas. Kada boleh. Harus puasakan bini, hanyar kita mengakhiri. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Kita nang memulai dulu, cuma kita nang maampihi kaina. Yaitu urang talahakan bini nyaman-nyaman, hanyar saurang ampih. Eh, lalakian, kaya itu jadi lalaki itu. Jangan nang kujak-kujak, habis. Parai nang kaya itu. Jadi bibinian pulang paham-paham, supaya laki kawa nyaman, jangan membatang. Kan sudah rancak ulun sampaiakan tuh. Kaya apa guru aja membatang tuh nah, membatang tuh kaya ini nah. Ranai kaya ini. Bagarak kada, ranai. Mana nyaman nang kaya itu. Eh, bibinian, adakanlah perlawanan. Dilawan-lawan sambil binian ai, kaya itu urang. Di pina-pina sudah lakiannya pina lamah, dung, lawan kaya itu. Hon. Jadi rami, ada gaya swimming pool kaya itu, gaya apa kaya itu. Di tangah malam nih makin mauk utak deh. Pamulaan tadi serius. Udah tangah malam pina balali. Aduh, hai. Iya dah. Dah, ampihan lagi. Kembali ke kisah. Naikan Nabi ke langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Nyaman aku ngisahakan tuh, balaju ja. Sampai Nabi masuk ke mustawa, berhadapan dengan Rabbul Izzati wa Jalal. Maka Nabi mengatakan, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Nabi memberikan penghormatan kepada Allah. Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Nabi ini kada mau, apa namanya, kada mau nyaman sorangan. Pasti Nabi membuat lawan umat sidin. Dibuat, terjadilah dialog antara Nabi dengan Allah sampai memfardukan 50 waktu, kemudian dikurang-kurang menjadi lima waktu. Itulah nang diterima Nabi. Pada dasarnya dari bawah sampai ke atas, Nabi menjalani jalan suluk sampai Nabi mendapatkan ma'rifat billah, badapat bujur-bujur lawan Allah. Apakah Nabi kemudian diam di langit? Jawabannya kada. Nabi bulik kada malam itu? Bulik. Apa istilahnya? Mun kita sudah sampai ke atas, tetap nang dipakai syariat, nang di bawah nang dipakai. Walaupun kita sudah ahli hakikat, tapi hakikat wajib dibungkus dengan syariat. Walaupun kita sudah sampai kepada Allah, sumbahyang tetap jangan ditinggal. Nang ini baya sudah tek merasa sampai ke atas, rasa inya nang jadi Tuhan. Lalu kada lagi basumbahyangan, lalu kada lagi bapuasaan. Itu ngarannya tadiam di atas. Lihati Nabi Isra Mi'raj, imbah di bawah naik ke atas, habis di atas turun ke bawah. Itu kita jadi orang, oh, jadi hamba nih. Wawayahan kita mi'raj kepada Allah, kira turun. Kaya itu tuh. Rasa-rasanya kaya ini nah, ini rasanya, munnya salah bujurakan. Syekh Siti Jenar itu balain kan ajarannya, ajarannya ni manunggaling kaula Gusti. Ajarannya ni malaini daripada wali sembilan. Disidang oleh para wali, maka ngalih banar ngini diambili. Diam di atas gunung, diambili oleh utusan wali. "Assalamualaikum Syekh Siti Jenar." "Waalaikumsalam." Apa jawab sidin? "Di sini tidak ada Syekh Siti Jenar. Yang ada di sini adalah Pangeran Gusti Allah." Ini mun urang kada paham bahaya nih lah. Padahal kulir ai ngisahkan, ya udah tasambat nih, yu ai dah. Bulik sidin, bulik utusan tadi. "Wahai para wali sembilan, Syekh Siti Jenar dak ada, nang ada Allah," jarnya. Jar buhan wali songo, "Ambili Allahnya." "Assalamualaikum, kami datang maambili Allah. Di sini Allah kadada, yang ada Syekh Siti Jenar." Baubah pulang. Ni mun urang dunia hakikat paham banar kisah kaya ini nah. Bahanu fana, mahanu baqa, mahanu baqa, mahanu fana. Mahanu sidin naik ke atas, mahanu baturun. Mahanu naik, mahanu baturun. Bulik pulang. Dimapa para wali? Dada ja Allah Ta'ala, ada Syekh Siti Jenar pulang. Ambili keduanya ja buhannya. Ambili keduanya ja. Imbah diambili, kami maambili kedua-duanya, hanyar mau turun pian. Turun Syekh Siti Jenar. Mau turun. Bujurkah pian maajarkan ilmu nang kaini, nang kaini, nang kaini? Wah, santai jawabannya. Itu tuh, ulun kada tapi lihai aja ngisahkan ngintu. Dan kada tapi wani, risikonya ganal. Cuma ulun bari bayangan haja. Kaitu pang jadi hamba tu leh, kadang taraki, kadang tanazul. Kadang naik, kadang turun, kadang turun, kadang naik, kadang naik, kadang turun. Kaitu pang kita deh. Kaitu kita jadi hamba. Sudah kita berhadapan dengan lokasi yang tepat, kita main naikakan. Lokasinya kada tepat, kita turunakan. Nah, di mana yang pas kaitu nah? Pokoknya antara syariat lawan hakikat kada kawa dipisah. Antara syariat lawan hakikat wajib selalu bergandengan tangan. Kada kawa dipisah. Pisah sabuting, kada lengkap jadinya. Nah, inilah perjalanan spiritual Nabi kita Muhammad, perjalanan yang mencontohkan kepada umat manusia. Inilah perjalanan manusia menuju kepada Tuhannya. Kalau kita ingin mendapatkan makrifat, maka kita turuti jalan yang sudah ditempuh oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridha, minta halal, minta maaf. Kalau ada kesalahan, itu kabungulan ulun sorang. Kalau ada yang bujur, itu memang datangnya dari Allah. Semua yang hadir mudah-mudahan dosanya diampuni Allah. Hajat-hajatnya dikabulkan Allah. Semuanya dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah kita batamuan lagi. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, mudahan sampat babini lagi. Begaya, begaya, begaya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja. Kada usah, sumur di ladang jauh. Burung irian, burung cindrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cindrawasih, burung buburak, burung punai, burung merpati, burung dara. Itulah nama-nama burung. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf, semuanya sabarataan minta rela. Kasihan nang bakajal-kajal minta rela, anak-anaknya nah halus-halus, kasihan. Perhatikan barang bawaan Anda. Perhatikan jangan sampai kececeran. Bagi Anda yang ikut, yang ingin ikut andil berpartisipasi dalam dakwah kita, itu bisa membeli foto yang kita bawa ada di depan sebelah kiri ulun. Di depan sana ada foto koleksi pribadi ulun, bagi yang belum memiliki bisa dicari di sana, tapi bayar, bukan gratis. Ambil satu 10.000, ambil satu 100.000 lebih bagus. Itu namanya belanja sambil beramal. Itu koleksi foto pribadi kami resmi dari majelis, bukan foto abal-abal. Yang abal-abal itu ada editor paling jahat, awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Bungol banar tukang edit. Ulun aja melihat puhun gulu asa tatawa, siwah pasangan puhun gulu pian. La ilaha illallah. Nah, itu ada di depan sana. Bagi yang berkenan itu bisa dicek di sana. Ada foto-foto, insya Allah itu bisa pian beli di sana. Demikian, hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.